Wano wetulaga. We, we omungwani tamusewo tamusewo nanu uli mushiko mushiko mwawunya busa nga mumochari nanu nanu wikuye weshiko oyo Hey, we tamusewo umungwanyi shina nanu wikuye weshiko khuwunya paka shatabuleno kukwiko kwawunya busa nga mumochari nawe nushama ukhamalakho chimilembe tawe. nenywanyu yange wano mulya binanu mulya binanu ishiko khuwunya bubi shawunya paka shatabuleno mutsu Bayaya wenga watsiye mushiko omwo shama chimigati namwakhupisa perfume wikhale wakhuwangasilekho bulamu ukhala mushiko muwunye muryena khumanya. Can it happen? We umungwanyi Shina isese sibakhowa semanya ta. ise mushiko omwo nzya mushalutwela abe nanga benzya mushiko ndya binanu binyala byawunyisa mushiko bubishilo Ukhandeba nywe musiba ano numwana Mbela mulya binanu Nemusetsa. mwabola munda Ukana mushiko munyanga mutsu ukana khutsa khumenya mushiko mbotsa wamenye mushiko olile mushiko mbo ukone mushiko ishi ukhandeba ese bye busilu byo ta. ari ukana abe ndebe nanu Soreba olwana lwowo sokhwikhala wangaliye chimisango ngoloma ori wotsa mushiko omwo tawe. weta musewu noludulu Muungazisa khushama sendi mushiko. mala mangu mala mangu witse mala mangu witse ano mbolele shibawunyisisa mushiko shilo Umundu ali musiko muhumu kukula busa. mala mangu mala mangu witse Urerera numundu ukhwambasa ari wotsa mushiko tawe wotsa mushiko osho ta. ukhundeba binanu ibyenebi sesibawowa mushiko omwo nzya mushalutwela Oba otsa malutwela ninawe byesi ushama biwunyisamo bubi sebo. eh? Ungokolelasa. nanu wamukhama mushiko shichila shiwunya shilo Isese. itsana itsana ulwashinanga watsiye mushiko munya nabi kumbafu ulwashina omu mushiko nga watsiyemo munya nabi Bayaya nuwakaba okhupa omwana wonanga onyela omwana ewe musetsa. Bani bani ninawe ukhola pupu tawe. ate omumanyila Ngokana eshiko shawunya tayikala Ish. ukhila khukhubonabonesa ngoloma ori shini sheshiko shinyowele khuwunya shiryo tawe. nabeye wapetakho natsya wapetakho nengila mushiko mushiko munya busanga mubanka Iyo omusani washatsukhamo amalesi. umanya nikhumanya ori uli mushiko ta wikomba likhutsa ulileyo bilyo wokwiko kuwunye busanga mumochari umukhasi umukhulu Edi wesi ukhasi wiye khubakho ni shesi ukholawo wokana esengola endya. yiyanga omuchelema mushiko omwo mwakame khuwunya Iwe banga okana mushiko omwe mukhawunya bubi ta. Khale wayingulila kamalesi ka latrini durwe. Inzu khatsakamo. latrini durwe That is a Ee, miracle. isipeta khatsukha mushiko eshewe. atsukhama amalesi Ala khutsukhamo amalesi khale buwunya bulayi muryo nga mubanka. wayimbolela atsakilakho ori atsukhama amalesi malesi singa kesi atsukhamo Latrini durwe. khale wakhumbolela Bakhubanga ewamureba tawe. latrini durwe Ee, latrini durwe. latrini Can durwe it happen? Ee, nase omukhasi ambolela lisina liliwo liryo. latrini durwe ukhuloma latrini durwe Aha, umwene yoyo amukula bulore paka mumbale emuku. Khu hardware bachilanga bari Maki Hardware mulore paka amu. nyonyole khubone aha kakhola karye Latrini drainer yo nga wamukulile. Aba mukhabutu khalita tsirano waliwo ni lita abili waliwo ni shichupa sha lita tsibili. Nga watsukhile mushiko wande shiwunya bubi shirye shakama. Wande shikakhwitsula lundi shishendela. Kwegamba alinda buyonjo bwe shiko shaba shiyonjo bulayi ate shalakhuwunya tawe. bye mutsu namwe ni shebulafu Byositsana oba bye mutsu oba bye bulafu oba septic tank shifo shosana shilimo kazambi shiwunya bubi. niyo malamo khuwunya bubikhwo Eh, khuwunya bubi khwo khwosana khuwamo ku. angabe shiko shikakhwitsula shikhalikha Eh, wande shikana khwitsula shikhalikha ku. Era mushiko mwesi utsukha latrini drain muwunya bulayi wikomba likhulilayo bilyo ku. Oba nafe khukulilakho khutsukha mama kupapa. Ndi khukana khutandikha khulila mushiko bilyo wayi. itsana itsana Pata.